De ausgekernte Käschekuche von Lina Sommer. De ABC-Schütz Hansemann, der hot Geburtstag heit. Es kummen zu Schoklad und Spiel viel liewe klenne Leit. Do werd gelacht und werd gerolzt, getrunke, schnabuliert, verschwunne sin die Kuche glei, kaum dass se ufmarschiert. De kleene Fritz war ach debei, wie hot es dem geschmeckt. Im Eifer hot er schier gar noch de Teller abgeschleckt. Und wie er heemkummt, bringt er fascht sei Meilche nimmi zu. Er babbelt und verzählt druf los: „O Mutterche, heer zu, en Käschekuche war debei. Do hättscht du mol geguckt, do waren all die Käschestää schun vorher ausgespuckt.“